Tere õhtust, käes on reede 8. september, eetris on Tallinna uudised. Ülevaade tänastest teemadest on teie ees. Tallinna maraton on saanud esmakordselt rahvusvahelise kergejõustikuliidu eliittasemega jooksuvõistluseks. Hoolimata sellest, et september on alkoholivaba kuu, on juba esimese nädala jooksul kinni peetud 84 joobes autojuhti. Nädalavahetusel toimuv Tallinna maraton toob starti nii Eesti parimad kui ka kiired külalisvõistlejad. Tallinn on ka esimene Euroopa pealinn, kus rahvusvahelise spordisündmuse osavõtu medalid on tehtud kasutatud tarbe elektroonika jäätmetest. Vaatemäng Pika Hermanni jalamil asuvas stardi-finishi paigas tuleb ülev ning meeleolukas, sest osavõtjad on rajale oodatud sinimustvalges riietuses ja kõik põhidistantside lõpetajad saavad finishis kaela ainulaadse osavõtu medali, mis on muide tehtud kasutatud elektroonika jäätmetest. Mingi aeg siis lõpetati see taaskasutus teema ära, aga avastati seda, et mitte igasugune taaskasutatud sink ei sobi, vaid sobib ainult olme elektroonika sink, et akude sink ei sobi medalite tegemiseks. Ja täna siis see maailma nõudlus on, et kui ma küsisin, et kas te saate meile siis sellel aastal teha taaskasutus tsingi medalit, siis öeldi, et me peame hakkama seda koguma. Ja see kogumine hakkas juba veebruari kuus ja siis siin juuli algus siis läks medalite valamiseks. Tallinna maratoni kolmepäevane programm algab täna õhtul kell 19.5 kilomeetrise noorte jooksuga. Jätkub homme 21,1 kilomeetri pikkuse poolmaratoni ja 10 kilomeetri sügisjooksuga ning lõpeb pühapäeval klassikalise maratoniga, mille pikkuseks 42,2 kilomeetrit. Kuna Tallinna maraton on mitme distantsi peale jagatud üritus, et siis mõtleks, et täna maratonis on tugevam konkurents kui näiteks 10 kilomeetri peal ja kindlasti tugevam on ka poolmaratoni stardinimekiri. Ehk siis noh, ma vist pääsen kergelt, aga eks nahale, alati võib üllatuse tulla. Kavas on ka lastejooks ning virtuaalne maratoni kombo. Tänavusel Tallinna maratonil on esindatud rekordiliselt 78 riiki. Linna liikluse ohjamisel toovad korraldajad sisse ka väiksed muudatused. Oleme oma voliliselt täiesti oma algatuslikult teinud radadele 4 lüüsi. Lüüs tähendab seda siis, et korraga saab olla käigus nii jooksja teed ületades kui ka liikleja. Lihtsalt seal on fooritsüklid, siis inimtekkelised foorid, mille abil lastakse siis autosid ikkagi liigelda nendes liiklussõlmedes. Ja tervelt 4 fooritsüklid või 4 lüüsi on selle peale ehitatud, et see on esmakordne ka ja see on päris mahukas töö tegelikult nii korraldajate, reguleerijate kui rajakohtunike vaates. Kampaania septembris ei joo kutsub vähemalt sel kuul alkoholist loobuma. Samas näitavad värsked andmed, et juba selle kuu esimesel nädalal tabati üle Eesti 84 joobes juhti. 27 napsutunud juhti jäi vahele pealinnas, 16 neist olid kriminaalses joobes. Joobes juhte liigub meie teedel ja tänavatel igapäevaselt. Tühjade kättega ei lahku politsei reididelt kunagi. Kogu aeg, kui me oma reide teeme, siis ega me ilma tühjade pihkudeta siis tagasi ei tule sealt. Et kas või nüüd eelmisel nädalavahetusel tegime reidi joobes juhtide tabamiseks. Ühel päeval 9 joobes juhti, teisel päeval 10 joobes juhti. Patustajaid tabatakse meeste kui naiste hulgas ja nende pärast on ohus kogu ühiskond. Alkoholism on tõsine haigus ning vajab meie kõigi otsustavat sekkumist. Meie hinnangul tegelikult see joobes juht on üldjuhul ikkagi alkoholisõltlane. Tal on probleem. Tõenäoliselt seda ka perekonnas märgatakse. Alkoholisõltlane ise endale sellest suurt probleemi ei tee. Kui inimene on joobes, on nad siis tõukerattaga sõitnud, aga ka autoroolis inimesed. Nii et traumad sageli on alkoholiga seotud ja alkoholi joobe foonil võivad siis tekkida ka terviserikked nagu insult või südamelihase infarkt või mõned muud, kus siis ka selle haiguse ära tundmine on selle võrra raskem, et inimene ei suuda päris hästi ise endale aru anda. Tännerid manitsevad septembris mitte jooma. Politsei ütleb otse, nemad joomisele pausile paneku kampaaniast septembris kasu ei tunneta. Meedikud on pisut optimistlikumad. Me ei tunneta seda, et sellest oleks kasu, aga ennetusega on alati niimoodi, et sa pead rääkima nendest teemadest ja võibolla see läbi siis ühiskonda areneb natukene paremini, liikluskultuur kasvab. Võibolla see tuleviku vaates läheb paremaks. Ja sõltuvusest vabanemiseks sageli on sellist triggerid või sellist päästikud tarvis, et nüüd alates sellest
et siis võib olla mõnel inimesel kergem alustada vähemalt selle teemaga aktiivselt tegelemist ja proovida abi otsida. Alkohol ja liiklus ei sobi kokku. Minu selja taga on plakat, mis kutsub septembris mitte jooma. Aga oktoobris paned nii, et maa must. Ära joo üldse. Aga suurepärane. Ärme joome üldse. Teeme sporti. Ligi 170 reaalkooli õpilast kogunes tänase rahvusvahelise kirjaoskuse päeva puhul Tallinna Keskraamatukogu juurde. Kaasa võeti oma tool ja raamat, et avaldada austust kirjandusele. Grus! Poisi nimi kostis hõlpsasti üle veedalle kõrvu. Krus pöördus ja nägi isa rannal lehvitamas. Ei saanud ju veel olla aeg teel asuda. Täna enne lõunal kogunesid Tallinna reaalkooli õpilased Keskraamatukogu ette, kus toimus Soome instituudi poolt ellu kutsutud lugemistund, millest on ka meil Eestis saanud armastatud traditsioon. Lugemistunni eesmärgiks on, et lugeda, innustada kõiki üle Eesti, ka naaberriike, lugema, lihtsalt võtta kätte üks raamat, et see on nii põnev aktsioon. Lugemine on vahva. Olles ise raamatukogu töötaja, loeb Merle aastas läbi umbes 300 raamatut. Kuidas on aga lood tänapäeva lastega? Kas leidub veel neid, kes nutitelefonis mängimisele või filmide vaatamisele hoopis raamatut lugeda eelistavad? Ma arvan, et raamatut on ägedam lugeda, kuna filmis paljud asjad on sellised, mida ei saa teha. Ja sellepärast on filmid erinevad raamatutest. Mis raamatuid sulle lugeda meeldib? Fantaasiaraamatuid. Ja mis su lemmikraamat on? Maailma lõppu generaator. Mis raamatut sina siis praegu loed? Ma loen sellist raamatut nagu Explorer Academy Nebula saladus. Pigem mulle meeldib jah, et nagu fantaasiamaailm minna, et ma ise ka teen, nagu joonistan hästi palju pilte, mis on fantaasiast nagu. Ei ole kahtlust, et lugemise tähtsust inimese kujunemisel on võimatu üle hinnata. Me peame ju ikkagi lastes lugemisharjumust tekitama, tuletama neile meelde, kui tähtis on raamatuid lugeda ja mida nad raamatutest saavad. Tänu raamatutele reisivad erinevates kohtades, elavad erinevat elu, seiklused, igasugused muud pöörased asjad. Lugemistundi tähistati täna lisaks Soomele ja Eestile ka Norras, Rootsis ja Suurbritannias. Homme toimub Kadriorus Koidula tänaval juba 7. kirjandustänava festival. Kokku toimub päeva jooksul ligi 70 sündmust. Festivali keskne teema on selle aastal luule. Alguse saab aga homne päev Kadriorus Juhan Viidingu mälestuspingi avamisega Luige tiigi ääres. Me tähistame Juhan Viidingu sünni aastapäeva. Sellega tavame tema nimelise pingi. Meil on juba olemas Matti Undi ja Enn Soosaare nimelised pingid seal samas. Ja selle avab väga võluv Urmas Vadi etenduspink, nii et seda soovitan avamisel kohe vaatama tulla. Tallinna linnavolikogu oppositsioonis olevad Reformierakonna Eesti 200 ja Isamaa fraktsioonid kogusid kokku allkirjad linnapea Mihail Kõlvarti umbusaldamiseks. Nüüdseks on umbusaldusavaldus ka üle antud. Linnapea leidetakse ette liikluskaose tekitamist linnas kooli aasta algusega. Kevadel alanud suured teetööd veel kestavad. Remontitöödega on seotud ulatuslikud sulgemised ning liikluse ümberkorraldused. Kõige äälekamalt on siin sõna võtnud Reformierakond. Toompeal plaanib oppositsioon peaministri umbusaldamist, ent kas ei ole alllinnas linnapea umbusaldamine volikogu oppositsioonis oleva Reformierakonna kättemaks? Umbusaldused riigis ja siin alalinnas on, ma arvan, erinevad asjad. Üks on riik ja teine on kohalik omavalitsus. Me räägime siin väga praktilistest asjadest, mida on võimalik olnud lahendada. Jällegi, kas pikaajaline planeerimine on paigas nende teetöödega? Oppositsioon ei taha tunnistada, et mõnigi asi on liikluses paremuse poole nihkunud. 1. septembrist avati 2. ja 4. trammiliin. Osad suuremad ristmikud on liiklusele taas avatud. Vana Kalamaja tänav on saanud korda. Linnapea Mihail Kõlvart tunnistab, et umbusaldus on legitiimne poliitiline instrument, mida oppositsioon saab kasutada ning kasutabki. See annab ka minule võimaluse rääkida meie plaanidest. Lahti seletada, miks oli vaja need tööd ja sellises mahus ette võtta ja muidugi lahti seletada ka teisi detaile. Mulle tundub, et oppositsioonil on õigus küsimusi esitada ja ma olen valmis nendele ka vastama. Linnapea Mihail Kõlvarti umbusaldamine Tallinna volikogus saab teoks 12. septembril kell 8.30.
siiani ei ole umbusaldusega kaasa läinud opositsiooni poolelt EKRE fraktsioon. Tallinnas Ülemiste järvel ja selle lähiümbruses toimusid koostööõppused Tallinna lennujaama ja erinevate ametite vahel, et testida kriisiks valmisolekut, päästetöid ning reostuse piiramist. Lennujaam kinnitas, et võimaliku õnnetuse korral on nad reageerimiseks valmis. Suurõppus Plärts 2 sujus päästjate vaatest nagu valatult ja seatud eesmärgid said täidetud. Sellised õppused on äärmiselt vajalikud, et harjutada ametkondade vahelist suhtlust kriisi ning suursündmuse ajal ja anda võimalikult palju mitmekülgselt praktikat päästemeeskondadele. Ülemiste järv tõesti meie tõusu- ja maandumissektoris asub ja tegelikult täna ka on Tallinna Vesi meil sellesse õppusesse kaasatud ja harjutavad ka just nimelt siis seda reostuse tõkestamist, reostuse mittepääsemist veepuhastusjaama, võtavad vajalike veeproove asju, nii et oleks tagatud alati siis linnaelanikul puhas joogivesi. Lennujaama jaoks on oluline harjutamine ja valmisoleku tagamine, et reageerida kiirelt võimalikele lennu intsidentidele ja õnnetustele. Me teeme õppusi kindlasti iga aastaselt, üle kahe aasta teeme suuremaid koostööõppuseid, vahepealsetel aastatel väiksemaid harjutusi, aga tegelikult harjutusi ja koostöös on pidev protsess, et seda me teeme pidevalt. Pelgulinna seltsimaja ees saab uudistada vanu fotosid Telliskivi tänavast. Tegemist on Põhja-Tallinna ühe omapärase tuiksoonega, mis on omaaegsest Aguli uulitsast saanud täna linnaosa firmamärgiks. Tublisti üle kilomeetri pikk Telliskivi tänav algab Paldiski maanteelt ning suundub Kalamajja. Tegemist on ajaloolise läänesuunalise liikumisteega. Telliskivi tänav olevat oma nime saanud kunagi siin asunud Tellise tehase järgi. 19. sajand tõi tööstusooneid juurde ja täna on Telliskivi kant moodne linnaruum. Telliskivi tänava ääres asusid omal ajal tööstusettevõtted turuplats ja kortermajad. Siin remonditi ka vedureid ning kulgesid toona ja on tänagi raudteliinid. Pelgulinna seltsimaja ees saab vaadata 10 ajaloolist fotot, millised pajatavad tänava muutumisest ajas. Et kui see tehas veel huugas, siis oli siin nüüd suuselt vastik margarini hais, aga selle siis tehase kõrval Telliskivi tänaväärs olid veel alles nõukogude lõpus vanad puitmajad ja nendes ühes asus 1924. aasta esimese detsembri mässu staab. Telliskivi piirkond on jõudnud filmitööstusessegi. Minu selja taga on Kopli kaubajaam. Mõned aastad tagasi toimusid siin kultusfilmi Tenet võtted. Põhja-Tallinn jõudis Hollywoodi. Täna armastatakse öelda, et Telliskivi varjutab vanalinna ning selles ütlemises on oma jagu tõtt. Kõik uuemad kultuurisündmused, meelelahutusüritused on tulnud Telliskivisse. Ehk on kujunenud Telliskivist just kui loomemajanduse poolus. Ma arvan, et selle kohal peab olema hea aura, tal on kindlasti põnev ajalugu ja selle Telliskivi tänava muutumine ajas on ikka päris kiire. Telliskivi tänava ajalugu on värvikas, aga tulevik värviline. Rõõm on tõdeda, et uus nädal toob kuni 25 kraadi sooja. Vaatame üle nädalavahetuse ilma. Eeloleval ööl on pilves selgimistega olulise sajuta ilm, tekib udu. Õhutemperatuur on 12-14 kraadi. Hommepäeval on pilves selgimistega ilm ja võib sadada vähest vihma. Pärast lõunal pilvisus hõreneb. Puhub valdavalt lõuna ja kagutuul 2-6 meetrit sekundis ja sooja tuleb 19-21 kraadi. Pühapäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur jääb 11-13 kraadi vahele. Pühapäeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub lõunakaare tuul 3-7 meetrit sekundis. Soojakraade on 21-23. Esmaspäeva öösel on vahelduva pilvisusega sajuta ilm ja sooja on 12-14 kraadi. Esmaspäeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhtupoole selgineb. Õhutemperatuur on 21-23 kraadi. See oli reede, 8. september Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab järele vaadata veebis aadressil pealinn.ee. Kohtume taas esmaspäeval kell 18.15 ikka TV3 Tallinna uudistes. Kohtumiseni!